Hello NNCNs khan, khobor shuru agre, moikhan la family members khan, kun khan pra moi la video sai dina, moi ke support kurishe, comment pra hobo pare, feedback pra hobo pare, etu sob te apni khan sob ke personally moi apni khan ke thanks kurina parishilu, apni khan sob ke moi laga prarthana ase, apni khan ke Isor bless kuribo karne, apni khan la etu support karne moi bishi khushi ase, etu bi apni khan ke janai di ase. Aji toh first day, Eastern Nagaland People's Organization khan pra koi ase, tahan ekdam firm ase tahan la stand te. Etu hoishile tahan la demand meet nakura tak Frontier Nagaland Territory Central Government pra promise kura hisab te tahan la commitment pura nakura tak tahan election participation nakuribo na koi ase. Ki election te bi tahan participate nakuribo koi ase. Etia upcoming Lok Sabha elections te bi participate nakuribo na koi ase. Etu laga opor te ENPO khan pra koi ase ki etia pura Eastern Nagaland la choita districts te government projects khan, central projects khan kiman ta chuli ase, construction la hobi, building bana la hobi, rasta bana la hobi, supplies khan hobi, etu sob tu hoishile until further notice tahan hold kuri ase. Etu tu hoishile rukhai ase enika koi ase. Khobor ahi ase, ENLU members khan tu hoishile Dimapur airport pra jakali la din te Delhi karne ulai jishe na koi ase. Etu tu hoishile aji la din te Lok Sabha poll announcement hobo laga ena khobor ahi thaka time te. MLAs khan tu hoishile Tuensang te March 14 la din te ENPO aru various stakeholders khan lote meeting kuribo thakisile. Hoile bi tahan Delhi jabole ase na, etu tu hoishile etia karne March 19 te postpone hoina ase. Juntu te MLA khan la side pra tu hoishile etu bi confirm nohoi enika koina ase. Etu bi flexible rakhibole karne koina ase. Etu tu etia khobor ahi thaka la hisab te ENLSU secretary Lima Onan Chang pra tu hoishile koi ase ki tahan tu hoishile etia Ministry of Home Affairs khan laga MHA team lote etia log kuribole jai thaka tu hoishile tahan ENPO lote direct negotiate kuribole karne proposed Frontier Naga Territory la opor te etu kobole ase enika koi ase. Etu meeting tu judi tahan MHA team lote kuribo parishe koile, etu tu hoishile Eastern Block la side pra MLAs khan la first meeting hobo ena koi ase. Etu te tahan as ENPO laga responsible leaders la hisab te tahan etu necessary feel kurishe ki tahan tu hoishile Delhi jaina etu officers khan lote first log kuribole ahibo na. Hoile bi etia karne khobor ahi thaka tak te tahan la majot te meeting hobo laga appointment la tu hoishile eku etia tak confirm hua nai ena koi ase. Dusra MLAs khan bi tate jai thaka la dikhi koi ase, hoile bi tahan ke huda hudi kura time te tahan pra iman tu koa nai koina koi ase. Aru etu laga opor te report te chapa la hisab te enia koi ase ki kunba MLAs khan la majot te tu hoishile tahan clarity bi olop lack kura la dikhi na koi ase. Etu tu hoishile tahan exactly kun ke log kuribole jai ase, etu clarity thaka nai na koi ase. Etu la opor te ekjun pra tu hoishile koishe koi ase ki tahan tu hoishile Prime Minister, Home Minister lote log kuribo la tahan intention rakhi ase. Etu tu etia ENLU members khan tinjun tu hoishile Delhi te already tahan campaign kuri ase. Etu tu hoishile led by Minister of Health and Family Welfare P Paiwan Konyak enika koi ase. Lotha Middle Range Students Union khan pra bi Lotha Middle Range jurisdiction te March 18 pra indefinite bandh shuru kuribo enika announce kuri ase. Etu tu hoishile tahan la long pending issue, tahan la demand juntu ase etu complete nakura karne. Etu tu Sanis Zero Point pra Lakhuti Road, juntu 18 kilometers rasta ase. Etu PMGSY 2 laga under te banai complete kuribo thaka la. Etu complete nakura karne ena koi ase. Etu te tahan pra threaten kura tu hoishile, jodi time te complete kura nahoishile, tahan etu agitation tu hoishile further intensify kuribo ena koi ase. Tahan pra etu decision tu hoishile joint coordination meeting Sanis village te lua, etu time te luishe na koi ase. Juntu te tahan pra koi ase ki etu prime contractor M/S North East Enterprises khan tu hoishile public lote, etu tu hoishile etu bosti manu khan lote person te ahina address kuribo lage etu situation tu. Aru tahan written assurance dibo lage koi ase ki within stipulated period, matlab juntu time te banai complete kura etu te khatam kuribo na. Etu la opor te state government representatives khan ke bi public ke address kuribole karne aru assurance dibole karne koishe koi ase, etu bi in written ki time te etu project tu hoishile complete kuribo na. Etu te etu 18 kilometers la rasta tu hoishile 1542.88 lakhs te banabo la thakishe na koi ase. Work agreement la hisab te etu tu hoishile M/S North East Enterprises khan pra March 2022 te hi banai complete kuribo la thakishe na koi ase. Etu bi 6 mahina aru extension etu bishi dishe koina koi ase. Juntu te etia tak te etu project tu hoishile complete nohoi ase enika koi ase. Etia khobor ahi thaka la hisab te tahan agreement te March 10, 2024 complete kuribo koina enika tahan agreement banai thakishe koi ase. Juntu te etia site supervisor koi ase ki tahan kam tu hoishile etu hafta te shuru kuribole tahan koshish ase aru etu tu hoishile March 31, 2024 tak te complete kuribo enika tu koi ase. Deputy Commissioner Wokha Ajit Kumar Ranjan pra National Highway 2 la compensation issues la opor te Lotha Hoho, Eloi Hoho, Joint Action Committee, Wokha aru Longsa la Village Council Chairman lote log paina meeting kurishe na koi ase. Etu meeting te tahan pra choita locations la opor te jankari dishe koi ase. Jun jate tahan pra 7 din la eviction notice bi dishe koina koi ase. Etia etu tu hoishile either tahan recovery kuribo lagibo, nohoishile structures khan demolish kuribo lagibo, enika koina tahan pra koishe koi ase. Juntu meeting te sob pra ena decide kurishe koi ase ki etu tu hoishile building la case te hoishile tahan pra enika remove nakuribo, but house owners nijor para tahan la structure suishile bhangabo. Aro land encroachment issue hoishile, etu hoishile road space khai dia, drains khai dia, notun structures khan uthai na, etu hoishile without compensation demolish kuribo ena decision luishe na koi ase. Aro recovery option te tahan najabo laga ena faisla luishe na koi ase. Etia JAC president para hoishile, etia etu remove kura time te house owners khan para jun machinery use hobo, etu la payment hoishile joldi dile bhal hobo ena concerned authority logote bi koishe koina koi ase. Etu te tahan para etu meeting te etu final decision tu hoishile etia karne etu competent authority para hi lobo. Etu hoishile tahan la views hi loa la ase eneka bi tahan para kotha kurishe koina koi ase. Etu te DC Wokha para National Highway Department ke joldi etu rasta tu hoishile banai shuru kurile aro complete kurile karne bi koishe na koi ase. Kile hoishile etia monsoon season ahi ase, etu laga age te banai complete kurile bhal hobo eneka koishe koi ase. Mao Council khan para Tenyimi People's Organization ke inform kurishe koi ase ki Manipur Police Station juntu hoishile disputed Kezolsa, Kezeru, Kazing area te thaki ase. Etu tu hoishile ekta undisputed site te relocate kuri ase koina etu hoishile jakali la din te kuribo laga eneka kotha thakishe koi ase. Mao Council khan para koa la hisab te tahan etu khobor hoishile Honorable MLA laga through para tahan jani paishe na koi ase. Etu 15 March 2024 la din te etu ekta undisputed area te tahan etu Manipur Police khan hoishile relocate kuri ase koina. Etu te tahan para etia karne etu jaga te jaina etu relocate kuribo la jaga bi identify kuri loishe aro necessary arrangement tu hoishile last 2 din para chuli thakishe na koi ase. Matlab tu hoishile etia Manipur Police khan juntu jaga te disputed area te tahan security dina ena buhi thakishe, tahan tu hoishile etia dusra location te lui jaishe eneka Mao Council khan para koi ase. Lazami village te March 14 la din te Primary Health Center building daycare Doctor Sukhato A Sema MLA para as a special guest ahina inaugurate kurishe na koi ase. Etu te MLA para koa tu hoishile government para tu healthcare building tu hoishile etia banai dishe. Etia etu public or bosti manu la responsibility ase. Etu tu hoishile nijor la bhabi na own kurina etu ke bhal para cholabole karne etu bhal para sai thakibole karne koi ase. Aru etu para kinika perform kuribo, etu para hi etu la future decide hobo na koi ase. Etu tu hoishile future te etu higher facilities thakina upgrade kurila chances tu hoishile etu la performance la opor te hobo na koi ase. Juntu tu hoishile government para bi aru bosti manu para bi equal responsible lobo lage eneka koi ase. Khobor agete jai kene moikhan la viewers khan ekta hushiar kurila khobor janai dibo. Etia moikhan Nagaland te WhatsApp group khan te ekta message bishi viral hoi ase. Juntu te ena koi ase ki Ambani la birthday celebrate kurina Jio company para 28 days free use kuribo laga 239 rupees la recharge sob India manu khan ke di ase na koi ase. Etu tu hoishile Mukesh Ambani laga birthday celebrate kurina. Etu te etu avail kurile karne niche te blue color te likhi thaka etu te chubi na koi ase. Etu te apni khan hushiar kuribo, etu nachubole karne. Etu chuishe koile apna phone hack hobo pare, apna phone tu hoishile compromise hoi jabo pare, apna phone data misuse hobo pare. Etu para enika message para bachibole karne, etu message tu hoishile forward bi nakurile karne, aru ahishe koile delete kuribole karne immediately. Then sob ke hushiar kuri thakibole karne janai di ase. Partak manu ke bi share kuribi aru janai dibi. Manipur te hoishile 48 hours la shutdown para first day la din te normal life tu hoishile bishi bia para hit kurishe na koi ase. Etu tu hoishile jaga jaga te rasta te tyre jula dikhishe, rasta bon kura la dikhishe, sit-in protest hola dikhishe, torch light rallies khan lui dikhishe. Etu te normal flight service tu hoishile continue thakishe na koi ase, exams khan dibo di thakishe students khan ke, emergency services khan, release ceremonies khan bi lui thaka dikhishe na koi ase. Etu bandh tu hoishile 13 outfits la coalition para rakha la ase na koi ase. Etu hoishile ketia NIA, National Investigation Agency khan para tahan la tinta United National Liberation Front bi koa cadres khan ke arrest kurishe. Etu tu Manipur government para tu hoile koina ase ki tahan laga knowledge nathakina kurishe koina. Etu te tahan ke unconditionally, without any condition, release kuribina demand kurina tahan para etu 48 hours la bandh tu matha la ase na koi ase. Etu laga time te tate Imphal city pura tu hoishile khali kurishe na koi ase na, sob bon thakishe na koi ase. Tate eneka protest kuri thakine tinta gari bi cholai dishe na khobor pai ase. Etu la opor te students khan tu hoishile kunba exam centers khan te tu exam dibole bi tahan delay hoishe na koi ase. Ena hoina 7 minutes tak late shuru hola bi dikhishe na koi ase. Etia karne tu hoishile Manipur tu rasta para tu hoishile pura disconnect hoi jaishe na koi ase. Pura bon kuri rakha karne. Khali flight service etia karne chuli ase. Aru even education institutions khan bi khali exam dia centers khan sob bon ase eneka koi ase. Tahan para tu hoishile etu bandh tu aji Saturday laga rati 12 baji tak rakhibo na koi ase. Etia etu la opor te aru age ki decision lobole ase, ki step lobole ase, etu hoishile next khobor khan te janai dibo. Khobor ena bi ahi ase ki Manipur cabinet khan para Manipur te AFSPA tu hoishile aru 6 mahina extend kura laga approve kuri dishe na koi ase. Etu hoishile Armed Forces Special Powers Act tu hoishile Manipur te Valley District aru 19 police station area chaina hill districts te lagai na ase. Etu tu hoishe le 6 mahina karne aro extend kuri dishina koi ase. Etu tu itya Manipur te juntu border area te situation chuli ase, etu sai na eneka koi ase. Aru etu ketia etu decision loa la dikhi ase le, ketia Committee on Tribal Unity, CoTU khan pra central government lote Manipur te valley districts te bi AFSPA tu hoishe le aro reimpose kuribi koina eneka demand kuri thaka time te eneka decision aha la dikhi ase. Late actor Sushant Singh Rajput laga sister Shweta Singh Kirti pra tu hoishe le Friday din te koi ase ki CBI khan pra etu late actor mora laga case te probe kura laga etu laga case related details khan tu hoishe le bishi jaldi disclose kuribo, bishi jaldi koi dibo, janai dibo eneka khushi koi ase. Etu te tai CBI khan lote just kotha kuri na hi tai tu update di ase na koi ase. Etu CBI la side pra khushi koi ase ki than etu pura details tu hoishe le jaldi disclose kurina bishi jaldi janai dibo na. Etu tu hoishe le thorough investigation kura piche te than every angle pra than tu case tu hoishe le scrutinize kura piche te etu airtight results than ba etu announce kuri ase, janai dibole ase eneka koi ase. Lok Sabha elections tu hoishe le itya osor ahi jaise, etu te Haryana government pra bi tala state government employees khan, pensioners khan, family pensioners khan laga DA tu hoishe le 4% pra barai dishina na koi ase. Etu tu hoishe le tala DA tu hoishe le itya 50% punchi dishina na koi ase. Aru etu hoishe le January 1, 2024 pra effective hoina koi ase. Matlab tu hoishe le pending DA juntu ase etu hoishe le etu para March mahina laga salary lote sob di dibo na koi ase. Etu moikhan Nagaland te bi government employees khan ba pensioners khan ba family pensioners khan ba hudi ase ki moikhan laga tu ki. Etu te etu khobor la through state government lote etu question government employees khan ba hudi thala janai di ase. Republic of Haiti te itya violence chuli thaka time te, jhamela situation chuli thaka time te, Ministry of External Affairs khan pra Indian Embassy laga contact details khan share kuri ase. Etu te moikhan manu bi jodi phasi na thaishe le modot karne etu contact details khan te contact kurile karne janai di ase. US khan pra koi ase India pra March 11 la din pra India te CAA implement kuri dia piche tahan bi etu la opor te chinta ase. Aru etu la situation tu hoishe le tahan ekdam closely monitor kuri ase eneka US khan pra koi ase. Etu te tahan pra koa tu hoishe le India tu hoishe le etu implement kura time te religious freedom aru equality tu hoishe le adhere kuri thakibo lage na koi ase. CAA tu hoishe le moikhan sob jane ase March 11 la din te India te Pakistan, Bangladesh, Afghanistan pra aha manu khan kun khan tu hoishe le tate pra prosecution face kuri aise. Etu hoishe le non-Muslim migrants khan 31st December 2014 age te aise. Tahan ke Indian citizenship dibole ase. Aru etu dia time te India la Muslim manu khan la rights impact nohobo ena India pra tu koina ase. Russia pra itya Ukraine lote war kura time te tahan loa chini loa jaga tahan pra control kuri thaka jaga khan te bi itya 3 din la president poll tu hoishe le voting tu hoishe le shuru kuri dishina koi ase. Etu te khobor aha la hisab te itya tahan la president Putin tu hoishe le etu sixth term karne tai tu election khili ase eneka koi ase. Juntu te etu election te tai jiti bole tu confirm hi ase, aru tai laga opposition te kiman ta leaders khan khara hoi ase, etu khan tu hoishe le either jail te nohole exile te jaina dusra jaga te, dusra countries khan te hi polabo lagibo eneka koi ase. France la President Emmanuel Macron pra tu hoishe le koi ase ki Europe tu hoishe le war karne ready kuribo lage na koi ase. Jodi Russia pra Ukraine war tu hoishe le tahan escalate kurishe le, yate koi ase ki tahan laga allies khan tu hoishe le, matlab Europe tu hoishe le komjor nohobo lage na koi ase. Aru jodi etu Russia Ukraine war tu hoishe le spread hoishe le, tahan tu hoishe le etu respond kurile ready thakibo lage na koi ase. Russia tu hoishe le etu war jitise koile Europe la credibility tu zero hoi jabo na koi ase. Etu te Russia tu hoishe le eneka ekta power hom jabo, kun manu tu hoishe le expand kuribo ena koi ase. To Ukraine ke tahan haribo dibo naparibo. Kile hoishe le Russia tu jodi Ukraine ke harai dishe le tahan Moldova, Romania, Poland ke bi threaten kuribo, etu sure ase ena koi ase. Etu la opor te jodi tahan Europe te peace lage koile tahan tu Europe tu hoishe le ready kuri thakibo lage eneka koi ase. Etu European countries khan koi ase ki jodi kunba support Ukraine ke dibo eneka thakishe le, etu te etu laga against te voting nakuribi na koi ase. Etu matlab tu hoishe le peace ke choose nakura la matlab ase. Etu hoishe le Russia lote hara la matlab ase eneka tai pra European countries khan ke koi ase. Russia la defense ministry khan pra tu hoishe le claim kuri ase ki Russia Ukraine war te dusra countries laga manu khan tahan Ukraine la saath khara kurina Russia lote fight kuribole patha te number one te Poland ase koi ase. Poland pra 2960 mercenaries pathaise na koi ase. Kun khan tu hoishe le Russia lote war khilibole karne. Etu te second tu hoishe le US ase koi ase, third te Georgia aru dusra countries khan ase koi ase. Kun khan pra Ukraine la side te khara thakina Russia lote fight kuribole karne pathaise na koi ase. To Russia pra tu hoishe le tahan number one tu hoishe le etu Poland ase na koi ase. Aru bishi manu bi morai dishe na bi tahan pra claim kuri ase. Russia pra tu hoishe le koi ase ki tahan itya nuclear arms tu hoishe le tahan Belarus te relocate kuri ase. Etu hoishe le NATO laga territory laga ekdam close border area te tahan itya etu system tu lagabole ase na koi ase. Etu hoishe le Russia President Putin pra last year June pra koina ase na koi ase. Etu te Putin pra etu bi koina ase ki tahan Finnish border osor te bi system of destruction lagabole ase na tahan la troops khan bishi deploy kura la opor te. G7 nations khan pra tu hoishile Iran ke warn kuri ase, tahan pra tahan la ballistic missile tu hoishile Russia ke nadibole karne, juntu tu hoishile Russia pra Ukraine war te use kuri ase. Etu te tahan ke warn kuri ase, Tehran ke warn kuri ase ki judi tahan pra etu weapons khan tu hoishile tahan ke dishile, tahan la opor action lobo ena koina G7 countries khan pra koi ase. Etu te ekta action tu hoishile etu G7 countries khan pra Iran laga air tu hi tahan la air space te uru nadibo ena koi ase. Etu hoishile tahan la national air carrier milai na koina koi ase. Matlab tu hoishile Tehran pra enika flights khan dusra countries khan te patha laga etu G7 countries laga opor te uru nadibo, enika action lobo, enika tak warning di ase. Estonia la Prime Minister Kaja Kallas pra bi refuse kuri koi ase ki tahan etu guarantee dibo na paribo. Tahan la country tu hoishile tahan la troops khan Ukraine te na pathabo koa tu. Etu hoishile etu war chuli tha time te. Tai pra koa tu hoishile tahan laga lawmakers khan tu hoishile parliament te etu decision loi loishe koi ase ki tahan la country tu hoishile etu war te Ukraine la side te khara thakibo na. Kile hoishile Russia tu hoishile tahan karne bi ekta direct threat ase enika koi ase. Israel la defense forces khan pra tu hoishile koi ase ki Gaza te manu khan, public khan tate modot lobole rukhi tha time te tahan la opor te fire kuri dina 20 nishina Gaza manu khan morai dishe koa. Etu tahan pra nohoi ena koi ase. Etu hoishile aam Palestinian manu khan pra hi ase ena koi ase. Ketia etu crowd tu hoishile, etu saman khan tu hoishile, truck khan tu hoishile luta shuru hoishe. Etu time te tate la manu khan tu hoishile, tahan la manu khan opor te enika guli mar dia la ase ena koi ase. Israel la Prime Minister Benjamin Netanyahu la ruling party pra tu hoishile US lawmaker laga statement criticize kuri ase. Juntu te US lawmaker pra koishile ki etia Israel la government, Netanyahu government tu hoishile tahan Israel laga need laga etu hisab te tahan fit nakura hoishe. Etu te tate Israel te aru elections lobo lage na koi tha time te etia Israel la side pra reply kuri ase, mohan tu hoishile banana republic nohoi. Mohan la government tu hoishile elected government ase, aru etu hoishile US pra respect kuribo lage, etu underestimate nakuribo lage na koi ase. Etu especially war khela la time te enika Israel pra US khan ke koi ase. Khobor ena bi ahi ase, mediators khan pra Israel Hamas war te ceasefire nile koshish kuri tha time te Hamas khan pra hostage exchange la proposal kurishe nohoi. Etu hoishile tahan la side pra Israeli maiki manu khan, bacha khan, elderly manu khan, bimar manu khan ke exchange kuribo. Etu te tahan la 700 pra 1000 nishina Palestinian prisoners khan ke wapas kuribi, exchange kuribi enika koi ase koishe. Hezbollah khan pra tu hoishile koi di ase ki tahan ki war bi hobi tahan Israel lo khela te tahan ekla khelibo ena koi ase. Tahan pra Iran ke etu te nagushibole karne koi ase. Apni khan ke tanibo nadibo ena koi ase. Etu hoishile ketia Israel pra tahan la opor te October 2023 piche strike kura shuru hoishe. Juntu te tahan la 200 Hezbollah fighters khan bi murishe koi ase. 50 opor te civilians khan Lebanon te murishe na koi ase. Aru tahan la side pra bi tahan pra wapas Israel te attack kura te dozen soldiers khan aru choita civilian khan Israel la morai dishe enika koi ase. Aji la last te Yemen laga Houthis khan pra tu hoishile koi ase tahan lote hypersonic missile ase na koina, juntu tu hoishile bishi dur tak Indian Ocean tak punchibo para laga, tate tak strike kuribo laga capable thaka hypersonic missile tahan lote ase na koi ase. Juntu hoishile Mach 8 koa lote etu la speed lote punchibo pare na koi ase. Etia etu loina tahan pra koa tu hoishile Israel link commercial ships kiman ta Indian Ocean hoina jai ase, etu te bi tahan attack kuribo enika etu Yemen laga Houthis la leader pra enika announce kurishe koina koi ase. Etu mohan aji la khobor khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Mohan next khobor tu update lote aro log kuribo.